Ia somaina nisogipa sakantikon rimchaksoa. Angni biming niksan man·krin Boys TV-ni ia wa·sintokni bimingko sitoke jakkalenga. Ku·kujina changjaoba rangkutokna sapjaoba, A·chik katta gitchamrangko mingha minggni weke rim·e roatna. Nong nirengwa nisogipa sakantiko gital manderangko rimchaksoa, nong sikdepe dakchakani on·atode, re·anggipano nong niksona man·a. Da·alde, wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama, haia agan me·apani kattako na·ching knangna. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama. Ian ajiarangni sul ku·sik ong·a. Na·ching muana iko jakkala, okeha knae ra·angna. Da dake mingna katta gitcham niam songgitchamrangko wekna damna sapgipa mandede ong·ja. Agan me·apani kattako niam songgitchamni ramako a·e mingna ja·dilgipa bolchakgipa ong·ja. Da·oni pante bidaleng, giting dambe chasong bidong skarangna, mingha minggni weke dam·e roatbearonga. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama. Da dake mingna ajigiparangde, wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama, ine mingna buanakon me·aharangde. Dake me·asa manderang me·chikrangko mong·ongana. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama. Ia wangala cha·ani ango nomil pante mikkangni griko, nomil namkala nikode, mikkang chirongkala dongode, ine buana romo. Ia A·chikrangde jeko jako aganoba, rang·han agananjaro. Ma·chaba aganchenge mingna ma·koba pire mingna, badiniba katta nachengeha, katta jikse tue agana, iko meliata. Ma·koba aganchenge mingna ma·noba nangdimata. Iandake na·ching A·chikrangde jakkala. Da·ode, ia wanaoni panteko gongnamani nongjok. Wangalaoni panteko gongnuama. Angko ninjong aronade. Da dake mingna angko ninangode, jijokode man sonman ong·noba. Ina donmitape donmi aganonga. Agan mitape mingna. Iarang agan me·apani katta niam songgitchamni rama. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama nina. Do·rangni gisepode do·pa raja, do·pa raja ine mingna na·ching knabionga. Ia do·pa gita nikchengnanode chijeng bitbitaka. Silbatgipa nambatgipako, nitoa dakna batgipako aganongjok. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama ninonga. Ia mandeni do·pa rim·ako jilama jiljanona sing·oana. Tade ia wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama ingipani pal, muako aganchaka, hai nong okeha iko niatna. Ia wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama inggipa me·aha mandena, me·chik badina aganchaka iko na·ching niangna. Wanaoni panteko gongnaba, pante uikujade. Angni do·pa rim·ako jilnaba, agok tokna amjade, ine ajianande nin. Na·ching knangjok. Wanaoni panteko gongnaba, pante uikujade. Nang·ni do·pa rim·ako jilnaba, agruk tokna amjade, ine mingna na·ching me·chikani aganan chakako knara. Ia me·aha mande, mande me·asandake ropo chopode, katta palode, me·chik indake aganchakani mingna na·ching airikjok. Wanaoni panteko gongnama, angni do·pa rim·ako jilnama inode me·chik badina aganchakana. Wanaoni panteko gongnaba, pante uikujade, nang·ni do·pa rim·ako jilnaba, agruk tokna amjade, ine mingna aganongjok. Da dake mingna nikrik nikrik chenga. Mikchana botong palonga. Mandeni uikuja, tala man·kuja, ai chengna nangnua. Inggipa dake mingna ro·ongjok. Do·pa jilnaba, do·pade adal chonade, agruk tokna amjade, ine mingna bui chakongjok. Indake bui chakija. Joljol ku·chakariode, mande aikuja namama namjama, grikama kimilama, da dake kimilako ringmanjokode, namjana ma·drang maharina galchipako man·a. Ina mikcha ka·saoba, bimang namana, mikkang silana an·sinoba, sengchengnade nangaria. Nisogipa sakantiko rimchaksoa, dingtangmancha mitela, nong iko nisoe namgniko man·ajok, gital manderang ong·ode, nong dakchakaniko on·bo, sikdepete mingna ra·rika ong·ode, re·anggipano nong gital nianiko niksona man·gen. Gantikoba kosakbatano ra·dongode, pring attam, pring attam, sokangnua. Ine min Na·songko mol·molaniko on·ata. Da·o dake mingna namnikakode ia nianirangko gipinrangnaba sualatbo. Na·song namnikode da·o donaribo. Nisobakaniko mitele angni aganako bon·ata.